salir del bar hacia mi casa y me encontré con una mujer. Caminaba dando tumbos. Pensé que iba borracha. Te imagino. Vale, sinceramente, ¿cuántas copas llevabas tú? No, hombre, yo solo el puntillo. Ah, venga. No, escúchame, ¿vale? Se acercó, la pude ver bien. Tenías que haber visto sus ojos. Su nariz. Toda su cara. Estaba podrida. Parecía un muerto. Un muerto viviente, tío. Es igual que mi mujer. Nunca había visto nada igual. No duermo desde entonces. Vale, calma, tío. Calma, tú. Hey, tienes que ser fuerte, ¿vale? No dejarte llevar por el miedo. Tienes mucha razón. Si te quedas quieto cerca de esas cosas, te hincan el diente. Ah, venga. Estaba interesante. Tengo que dormir. ¡Joder! Vale, te dejo. Todos creen que voy a tener problemas. ¿Qué? ¿Hola? ¿Hola? ¿Hay alguien ahí? ¿Hola? No.
¿Estás bien? Espera, voy a ver. ¡Dicho quieto! Perdone, ¿ocurre algo? Atrás, señorita, yo me ocupo. ¡Suéltale! ¡He dicho que lo suelte! ¡No des un paso más! ¡Demonios!
eres él. No puede estar vivo. Hay que salir de aquí. ¿Estás bien? Sí, eso creo. Gracias. Ya me las darás, si vivimos. Mierda. ¡Vamos! ¡Entra! Agárrate. No lo sé. Espero que nos lo expliquen en la comisaría. ¿Eres policía? Sí, Leon Kennedy. ¿Y tú? Claire Redfield. ¿Vives aquí? No. Busco a mi hermano. También es poli. Bueno, me alegro de encontrarte. No sé qué pensar de todo esto.